¿Vale la pena la segunda parte de Chainsaw Man? La editorial ya publicó el tomo 12 y segunda parte de la fantástica obra de Chainsaw Man, el cual nos presenta un nuevo personaje, una nueva trama y un nuevo punto de vista de lo que es todo este mundo y el tiempo que ha transcurrido desde la parte 1. Además que en físico tiene una portada y en sí una edición guapísima. Para quienes no lo sepan y estén pensando en dar una oportunidad a la segunda parte de Chainsaw Man, esta parte empieza poniéndonos en la piel de Asa Mitaka. Ha transcurrido un tiempo de la primera parte, por lo tanto, tanto los demonios como los Devil Hunters están integrados totalmente en la sociedad. Por lo tanto, en esta continuación exploramos un contexto de vida distinto a lo que conocíamos de Chainsaw Man. En este inicio exploramos mucho los conflictos internos de Asa, a nivel social, a nivel personal, a nivel que tiene con su alter ego Yoru, el demonio de la guerra, y sobre todo creo que está muy bien para dar carpetazo y punto y aparte la historia que se nos presentó en un inicio de Chainsaw Man, que concluyó en el tomo 11, y que sin duda su continuación en el tomo 12 da un aire renovado y diferente de todo.